o hlopatlo uwe ga mata e thulane ka ditlogo e tsebe go utlwana ipope mogena ke hata ke thema ja ditisa ke hopotse mpetsana kwana ha ba banna thaba le apa ya o mana yo manya mpetsana e re na le modika ga mata o sa hati tlouwe ke re ha di se thago di nne e re na se sa ke mma mogene matho ya ga ba ka pelo e botlhoko ke re ke kgodisitse tumelong ke betsa yo thele ke gutlela jone se ba ja puleng mo madi a mošhale so mo a setseng teng le tsa phala kwata mokgotlane wa tsebana ha di lakela di go supa kae di go supa trofatini teng go dumedisa mogana utlwa wa re galemela mogana ka modi o bašana ba eso ga ke bate matlhapa melomong ya lona utlwa ga e ka ganonye ka matsohong jalo wa go tlholela fatsa mogana kwena o bašana ba eso ke le fasa karamente di se ke le matsohong a lona mošanyana ka janang ka boletsetene mehabo e ka ja meokgo e kopane le mamina setopo sa theo ya mabitse moqebelo sonta famili ya tswa e kuta matsogana jalo ka magaši a sekgweng ke sefitwa sa tiro tiri diftini tsena tse gobang tsena di a fokola koloi teng ka ga lekgotla le diala mabatha ga e laše basadi laeša banna fela masiri go ga le ba thapa tsa motlakase ntebela o tshwana le tšhidisitše le ka ditlong o mošanyana o tshonyana o motsholo maikutlo a e a jalo ke go lona bomme le bontate ga maema e tlasa bogitšhi ke sa le sedisa ka jeko le upe sethunya se thunye se senya dikulo masale a šwa obane a le selee mobullo batho obane a ile bašemaneng e jodu ya duma ka fogafoga menagano ka gopola bašala ba eso ba šweleng ba bolawa bampetsana ga ke le teng letshepe ke tla le jaga ke le tse thotwaka ke tla le beya maheteng aka ke mofidibidi ke kgotlho ke le tshaki kene ka ge a ješebei ke tshwana le nwa metsi re ka tšhamana mehane e ka batlase ka o thola e ka o thola le setlopo e kwile ke kwama ka dipua tsa kgotla banna ba tletse le kgwagwa ke tswa tlouwe kona thabeng e batsa ba magago bontate ba tsamaya mo ka gitla ba fitla ba sa fetong thabeng e matsagantsa dikgwatlho thaba e tšhela megiti yana letho la kabela tola la ke sa setlhoko le thoko duma setlaba le tsigila tšhala tukaloge bašemane ba jwaloa dithapo thabeng tšhetše e gaule thabeng la kabela tla le kgapula ke sa setlhoko saša sa mamega letsopo lesoko le ankga matswapong šeile lenyetsa wa ngaka lemphenya-phenya sepeo maya lenyetsa wa ngaka lemphenya-phenya mahafi kapa lempatla kunutulantwa lutimahetleng gopoo kganyapa e kwatile bommantwa ka kwata ya batlhala molapo ga ba phete salamagu le lenlatlhatlhabantshonyane kapa ga ke modutaba leapa wa fokoa wa tlala setlaba ga o fitlafika lebile wa etsa motlholo wa o kamela dilomo wa thoba tshimonyetsheu ya bothabogele mo taung wa tshela kgotlhe motlhoding wa mpetsana wa ba kgegile wa kena ka ga motse wa tshula sebakeng wa fitlha wa tsosa ditsokotsane bana ba masea ba bala dikulana ba tshwarwa ke matsojane setsokotsane sa pha maunyo a thota tsanka monna sa motshetsa mosikeng wano ka mpetsana sa ba sa mohatisa ka le bopaodimo wa phalela banna le basadi wa motsoo ga wa fitlha moo ba fumana setopo sa dueke le bopaodimo ebia se na le theko ya leguma sefubeng kganyapa a tšhatša ganyane a le ba mogago a ikapetsa ka mehuri a iphapita kano ka mpetsana ga a fitlha matanyetsong a mpetsana a le kgotlong ya kwala metsi ngwaga tse pedi ka go fela goreng ya bogago banna ba sa makaletse motlholo ya ga le kgamua o sa merapo ya thoba e sasa ka gagano ka mpetsana ga e fitlha lefonyeng ya fumana lakotsa e bothie lehlabatheng go kutlela e tsile metsing ya bomatshidiso yeme mo ntse dijalokomo ga wa bona monna thabaneng kwana gankota ga wa ke le bone le ntata ke bone ke mohlankana wa dikgang mošeša motla lepule mona wa manthabiseng